Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me räägime AutoCAD Architecture ja AutoCAD MEP tarkvara pluginast, kannab see nimetust Cloud Sync. See on Autodeski poolt välja antud plugin, ta on hetkel siis beta seisuses, aga selle saab igaüks alla laadida ja võimaldab ta siis töötada projektidega pilvevahendusel. Ehk siis me projekti tervikuna laeme üles enda poolt valitud pilvekeskkonda, milleks võib olla näiteks SkyDrive või Dropbox või miks mitte ka siis Autodeski enda pilveteenus. Ja seejärel me saame töötada erinevatest asukohtadest nendes samade failidega, kas siis kodus, tööl, mobiilses, töökeskkonnas teisisõnu. Nüüd kui see plugin alla laadida, siis me näeme, et seda saame kasutada AutoCAD Architecture ja AutoCAD MEP 2013 ja 2014 versioonidega. Nüüd enne kui ma näitan selle plugina võimalusi, peaksin ma kopeerima siis AutoCAD Architecture ja AutoCAD MEP projekti enda poolt valitud pilveteenusesse. Mina siin näites kasutan SkyDrive'i ja olen siis projekti, mis on tegelikult näidis projekti, tuleb kaasa AutoCAD Architecture ja AutoCAD MEP tarkvara installeerimisega. Olen selle kopeerinud pilveteenusesse, SkyDrive siis, jah. Nii et ma näen siit ka, et mul on projekti peafail APJ lõpuga. Siia meni kõik on sama, ehk siis projekti keskkonna, kes on töötanud AutoCAD Architecture ja AutoCAD MEPiga. Need eelteadmised on ka pilvevahendusel töötamiseks vajalikud. Ja ma käivitan nüüd AutoCAD MEP tarkvara, vahet ei ole kas AutoCAD Architecture või AutoCAD MEP. Ja seejärel juba projekti keskkonna vahendusel kannab ta nimetus siis Project Browser, sünkroniseerin või siis avan selle projekti enda pilveteenusest. Minul siis veel kord SkyDrive'is, otsin üles projekti kataloogi, see on nii nimetud lokaalne koopia või lokaalne asukoht hetkel ja teen selle aktiivseks projektiks. Seejärel sulgen projekti browseri, mis järel avatakse projekti navigaator, Project Navigator ja projekti navigaatoris ma tagan selle, et ka siin siis teostan projekti värskenduse Refresh Project, sellepärast, et kui ma näiteks ka järgneval päeval uuesti alustan tööd projektiga, siis mõni teine töötaja partner võib olla selle projektiga teostanud muudatusi, nii et ma võtan kõige värskema koopia endale kõigepealt lokaalselt alla. See on asja üks külg. Seda me oleme teinud nii, et naa. Ka siis, kui see projekti keskkond on meil lihtsalt lokaalses võrgus. Ja? Nüüd järgmine samm on juba vaadata, mida siis see plugin meile juurde annab. Kui ma lähen nüüd Constructs paanile näiteks või mis tahes muule paanile, kus ma näen ka enda projekti jooniseid ja vaatan siin näiteks sektsiooni Site ja Foundation Mass. Ma ei ava seda topelt klõpsuga, aga kui ma teen siin parema klõpsu, siis ma näen, et mul on valikud Check Out ja Check In. Need valikud tulevad just selle plugina installeerimisega. Kuid enne kui ma seda Check Out või Check In'i kasutan, ma tahaks rõhutada ka seda, et Project paani peal, kui ma liigun siin nüüd näiteks Edit Project, ehk siis Project Properties dialoogi, siis selle dialoogi allosas on mul ka lisasektsioon File Check-in Options. Ja selle plugina üks suuri plusse on ka see, et ta automaatselt on võimeline talletama ka eelnevad versioonid, nii et mul on siin valik Maximum Backups, hetkel on see 10 peal, aga võin seda suurendada vähendada. Nii et kui ma teostan näiteks mõne projekti joonisega muudat, siis automaatselt luuakse ka eelmisest versioonist varukoopia ja ma saan naasta selle juurde ühel hetkel, kui peaks olema vajadus. Mul on võimalik panna ka comments yesi peale, vaikimisi vist on siin no, et comments yesi peale, siis ma saan iga muudatuse või tehtud muudatusega ka märkida ära, mida olen teinud. Ja user profile type on siis see, et millist kasutaja nime näidatakse. Need on need lisavõimalused, mis on saadaval siis Project Properties dialoogis, lähen siit hetkel kantseliga välja ja seejärel uuesti Constructs paanile ja oletame, et ma soovin töötada nüüd hoone fundamendiga, Foundation Mass. Kui ma teen selle parema klõpsu, siis on mul valik Check Out, klik sellel. Ma näen nüüd seda automaatselt, et siia ilmub roheline linnukene, mis siis tähendab seda, et see joonis on hetkel nii-öelda pilveteenusest välja võetud. Mitte keegi teine seda samal ajal redigeerida ei saa, nii et ta on selles mõttes lukus. Nad saavad küll vaadata kirjutamiskaitsega, read-only failina seda, kuid nad ei saa seda siis redigeerida ega muuta. Ma teen topelt klõpsu siin nüüd, mis järel ma võin selle failiga toimetada. Et ma näen ka siin üleval, kus on mul failipaanid. See kannab lisanimetust checked out ja ma võin teostada siin muudatuse. Lihtsalt meelevaldse muudatuse hetkel ma redigeerin hoone fundamenti ja seejärel ma lähen uuesti Foundation Mass peale ja ütlen check in. Ehk siis soovin talletada need tehtud muudatused ja samal ajal tagastan ka faili redigeerimise õigused serverisse, nii et keegi teine saab seda soovikorral jätkata, redigeerida. Nii et valin check in. Seejärel visatakse ette mulle ka dialoog, et mis muudatused ma olen teinud. Mäletate Project paani peal, need lisaseadetes ma sain valida, kas see kommentaaride aken kuvatakse või mitte. Ja kirjutan siia näiteks, et fundamendi perimeetrit
redigeeritud, seejärel OK ja see fail ühelt poolt suletakse, vastavad märgid kaovad siit ära, roheline linnukene, muideks punast linnukest näidatakse siis, kui keegi teine on sellest serverist mõne faili siis välja võtnud ja on seda redigeerimas, ehk siis kasutanud checked out. Nüüd lisaks sellele, et ma saan teostada muudatusi, mul jääb alles ka ajalugu, nii et kui ma olen valinud välja siit ühe faili, ma ei pea otseselt seda avama, siis ma näen siin all Project Navigatori akna alumises sektsioonis ka Check-in History sektsiooni, mis on jällegi omane ainult sellele pluginale, ehk siis kui see plugin installeerida. Kui ma teen selle siit veidi laiemaks, siis ma näen, et ka siin on sektsioon comment, ehk siis minu poolt antud kommentaarid ja mul on võimalik see fail ka niisama lahti võtta, tehes see topelt klõps lihtsalt. Sellisel juhul näidatakse mulle siis põhimõtteliselt lokaalsed koopiat lihtsalt minu enda faililaost. Lokaalist arvutist. Hetkel ma sulgen selle siit. Saan valida ka eelneva versiooni, et ma soovin näiteks seda taastada. Teen selle eelneva versiooni peal parema klõpsu ja valin Roll back to this version. Klik sellel. Küsitakse minu käest üle, kas ma soovin tõesti aktiivses projektis olevat joonist asendada vanema versiooniga. Vajutan yes. Ja seejärel on minu fundamendi joon taas endisel kujul, mis oli siis enne redigeerimist. Ja olles nüüd eelnevale versioonile selle taastanud, siis jällegi luuakse mulle ka vastav ajalugu ja automaatselt kirja, et on taastatud esialgne versioon, reverted to. Nii et sellised on võimalused siis töötamaks selle plugina vahendusel. Plugin toetab erinevaid pilveteenuseid, muuhulgas siis ka SkyDrive, Dropboxi ja Autodeski enda pilveteenust. Ja me saame väga lihtsalt töötada siis ka välisvõrgu vahendusel, töölt kodust või naabri juurest.